Anak istri salami puniki kakantenang kantun kirang panyarengan ipun ring widang politik. Napi malih kaicén genah wantah 30% ring parlemen pemerintahan. Kawéntenan kuota 30% majeng anak istri ring parlemen pemerintah majanten ngicén selah majeng anak istri, mangda prasida nyarengin ngremba makarya kaguat wiadin pamutus. Napi malih rikalaning makarya pamutus sané dahat mabuat majeng wangsa wiadin panegara, malarapan antuk sistem politik. Ketua WHDI Kelurahan Ubud, Ida Ayu Ketut Sarwini nureksain, anak istri wiadin lanang madué selah saha kicén genah sané pateh ring bidang politik. Nanging anak istri mangda nénten lali ring swaginan ipun pinaka anak istri majeng keluarga wiadin pianak ipun. Ring Bali, akéh tokoh perempuan Bali sané prasida dados pamucuk saha nagingin kuota ring pemerintah. Nanging tokoh perempuan Bali durung samian sané kasokong antuk partai politik wiadin krama. Parindikan punika sané ngwetuang calon-calon pemimpin instan. Antuk punika, pamucuk sané sampun munggah nénten pastika prasida nagingin pabuat krama. Tapi banyak yang belum begitu kelihatan, belum begitu muncul karena mungkin harus didukung dari partai-partainya, didukung dari lapisan masyarakat, semua lapisan masyarakatnya harus siap memang benar-benar ingin memunculkan inilah tokoh perempuan Bali yang bisa menjadi sosok pemimpin dan sosok mengayomi. Bagaimana mereka perempuan itu bisa dulu sebagai pengayom di keluarga, sekarang bisa menjadi pengayom di masyarakat. Ida Ayu Ketut Sarwini ngwewehin, pamikayun krama Bali majanten patut kauwah, mangda prasida milih pamimpin sané sayuwakti prasida ngangganin saha melanin krama. Jaya Kesuma, Bali TV.